سلام تخطاتلت نايز channel كما يتخونو ጽቡቅ ክትኮኑ ናይ ወትሩ ትምኒትና እዩ ሎሚ እውን ከም ወትሩ ንኹሉ ፈትሽና ኣገዳስነት ዘለዎ ዜና ናባኹም ሒዝናልኩም ቀሪብና ኣለና ከም ወትሩ ጉዳይ ናይ ዩክሬን ናይ ራሽያን ካብ መዓልቲ ናብ መዓልቲ ካብ ሰዓት ናብ ሰዓት መልክዑ እናቐየረ እዩ ዝኸይድ ዘሎ ኣብዚ ሓለፋ ለሰይ ክንደይ ሰዓታት ክንብል ንኽእል ኢና ናይ ኣሜሪካ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ኣንቶኒ ብሊንከን ከምኡውን በዘኑ ናይ ዩኬ ፎሬን ሚኒስተር ተተሓሒዞም ናብ ዩክሬን ከይዶም ነይሮም እዚ ምኻዶም ልዑል ኣገዳስነት ዝነበሮ እዩ ነይሩ ምክንያቱ ንዩክሬን ፍሉይ ኣፅዋር ክህብዋን ፍሉይ ፍቓድ ክህብዋን ትፅቢት ስለ ዝግበረሎም ዘሎ እዚ ድማ ነቲ ኩናት ኣብ መንጎ ራሽያን ዩክሬን ዝግበር ዘሎ ናብ ማእከል ራሽያ ነቲ ኩናት ንምቕያር ዝግበር ዘሎ ጉዕዞ እዩ ግብረ መልሲ ናይ ራሽያ እንታይ ክኾን ከም ዝኽእል ድማ ንመብዛሕትኡ ደላይ ሰላም ዓብ ፀገምን ዓብይ ወጥርን ፈጢሩ ዘሎ ጉዳይ እዩ ምክንያቱ ብሓዊ እዮም ዝፃወቱ ዘለው ብፍላይ ኣሜሪካ ናይ ብሓቂ ብሓዊ ንዓየር ክበለይ ንትሓዊ ኢላ ንኤውሮፓ ጠቢሳ ክትከይድ እያ ትደሊ ዘላ እንታይ ብሓቂ ዘሕዝን ኩነታት ክንርኢ ኢና ራሽያ ድማ ናቶም ኩነታት ከመይ ክኾን ከም ዝኽእልካ ክንሪኦ ኢና ስለዚ ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ምሳይ ፅንሑ ናይ ብሓቂ እዛ ቪድዮ ኣገዳስነት ዘለዋ እያ ትከውን መጀመርያ what's going on እስከ ካበይ ዝጅምር ዝጠወር በዚ ንጀምር እስከ Secretary of State and his British counterpart are in Kyiv this Wednesday. Anthony Blinken and David Lammy in the Ukrainian capital as Vladimir Zelensky continues to pressure NATO allies for permission to use donated weaponry to strike targets inside Russia. Their visit to Ukraine comes a day after sanctions were slapped on Iran over reports that Iran had sent missiles to Moscow to be used in the war. We have adjusted. So, እዚኦም ክልቲኦም መራሕቲ ናብ ዩክሬን መፅኦም ዘለዉ ሓደ ኣብ እዚ አንቶኒ ብሊንከን ናይ ኣሜሪካ ፎሬን ሚኒስተር ወይ ከዓ ስቴት ዲፓርትመንት ሰክረተሪ ናብ ዩክሬን ክኸይድ ከሎ ኩሉ ግዜ ሓደገኛ ኩነታት ክኸውን ከሎ እዩ እዚኣ ክንዝክራ ኣለና ኣብዚ ሓለፈ ብሃርኪቭ ራሽያ ኣጥቂዓ ንውሽጢ ክታቱ ምስ ጀመረት ናብ ዩክሬን ከይዱ ከም ዝነበረን ፍሉይ ኣፅዋር ክጥቀሙ ፍቓድ ከም ዝሃበን ስለዚ ናቱ እግሪ ምርጋፅ ማለት ኣብቲ ቦታ እቲ ሽግር ከም ዝፈጥር ነዚ ዜና ስለ ሪፖርት ዝገብሮ ምናልባት ተስተውዕልሉ ትኾኑ በዚ ኮይኑ በቲ ሕጂ እውን ብቓሉ የውፅኣና ኣሎ እታ ፍቓድ ግን እቲ ኩነታት ካልእ መልክዕ ቀስ ከም ዝኽእልን ራሽያ ድማ እንታይ ግብረ መልሲ ክትኽእል ክንሪኦ ኢና ፅንህ ኢልና We have adjusted and we've adapted, trying to make sure that Ukraine had what it needed, when it needed it, to be effective in repelling the Russian aggression. And you've seen from the different highly sophisticated weapon systems we provided, intelligence sharing, and many other forms of support. We've worked with many other countries. እንታይ ይብላ ኣሎ ሰምዖ ኣሎ እዚ ኩነታት እዚ ዩክሬን ክትሕይል ኩሉ ዓይነት ኣፅዋር ሂብና ኢና ይብላ ኣሎ ኣዝዩ ሓያል ዓቕሚ ዘለዎም ኣፅዋር እውን ሂብና ኢና ይብላ ኣሎ ተወሳኺ ስለያዊ ሓበሬታ ንህብ ኣለና ስለዚ ነዚ ኩናት ንዩክሬን ንክትዕወት ዝከኣል ዘበለ ኩሉ ይገብሩ ከም ዘለዉ እዩ ዝነግር ዘሎ with many other countries to ensure that Ukraine has what it needs. We can now bring in our international affairs editor Philip Tell. Philip. So ካልእ እንታይ ኢሉ highly sophisticated ልዑል ርቀት ዘለዎም ኣፅዋር ንዩክሬን ይህብዋ ከም ዘለውን እሱ ጥራይ ዘይኮነን ናይ ሳተላይት ኢሜጅስ ዘለዎም ቴክኖሎጂ ናይ ኩሉ ነገር እናገበሩ ድማ ኣበይ ከጥቅዑ ከም ዘለዎም ብኸመይ ከጥቅዑ ከም ዘለዎም እዚ እቲ ምሉእ ኢንቮልቭመንት ኣሜሪካ ብምሉእ ሓይላ እያ ትሳተፍ ዘላ ኣብዚ ኩናት ዝብለኩም ባዕሎም እውን ከረጋግፅዎ ጀሚሮም ኣለዉ ስለዚ እታ እንኮ ተሪፋ ዘላ ሕጂ በተን ተሪፈን ዘለዋ ሚሳይላት ነቲ ዓውደ ኩናት ክስዕርዎ ስለ ዘይክእሉ ንራሽያ ሓዳፊቱ ኣብ ውሽጢ ክንዕንዋ ኣለና ብዝብል ዝገብርዎ ዘለዎ እዩ እዚ ከዓ ከምቲ መቃፃሊ መዓልታዊ ዝገብርዎ ዘሎ ንኣብነት ኣብዚ ሕጂ ገይሮሞ ዘለዎ ርስሞ So this is a pretty significant escalation that has happened in just the last few hours where Ukraine has unleashed a massive drone attack on Russian soil. A day after taking the war closer to Moscow, Ukraine has now launched a drone attack in Russia's Murmansk region, which is in the Arctic region. Now, Russia claims to have shot down all 3 drones over its northern part of the Murmansk region. Murmansk is nearly about 1,850 kilometers from Ukraine. ትሪኦም ኣለኹም ሕጂ እንታይ ይገብር ኣለዉ ኩሉ እዚ ናይ ዩክሬን ዕላማታት ኣይኮነን እዚ ዕላማታት እዚ ኣሜሪካ ንራሽያ ከተዳኸም ትጥቀመሉ ታክቲክ ኢና ንብሎ ዘለና እዚ እዩ ኣብቲ ኣርክቲክ ዝበሃል ዘሎ ንላዕሊ ሰሜናዊ ጫፍ ናይ መሬት ራሽያ ኣብ ብዙሕ ናይ ሪሰርች ነቲ ኣርክቲክ ንክትጥቀም ትጥቀመሉ ቴክኖሎጂ ኣሎ ኣሜሪካ ከምኡ ክትገብር ስለ ዘይትኽእል እንታይ ክትገብር ትደሊ ዘላ ንራሽያ ድሕሪት ክትመልሳ ስለዚ ዩክሬን ትዋጋእ ኣላ ተባሂሉ ድሮናት ሂባ 850 ካብቲ ዶብ ናይ ዩክሬን ከይዶም بدرون كتكو فتينو همز بوتاتات زي انتاي زريكا اتي اجين كلاتهم توم سكولارز نا امريكا توم ناس اندبندنت سكولارز كم بعد بروفيسور جيفري ساخ سبلو الراشا نمدخم كم زخونه زكينات زي
زين راشا مقاقيلكا أطفافيكا ندحريت نمكتاتا كم زخوني بريزنت سياسم تدقاقامي نراشا كونتين نخقبرو زخدو زنبر قعزو ناي مودا تاقص ناتو كم زخوني زريكا سلازي نتعاورو كينات كحقزوم زخل أرتي كبابي كاب شحين شو من تميت زمت أسواري لنا وكواقو ميلو تايقن إتا أمريكا أب كطباوي يخون أب كالم عبالة راشا كتحالفنا تخلي عبزبلو تركبوا سلازي كلو كحون كلو تريم زدليو نعوك صبرو نعوك كفرسو نعوك عنو سلازي كنا من تاكي لو تركيدو متكعتي في السملو يوكرين لما مقابريا لنا أمريكا أجندا مهانا كان معلتنا معلتي نتزي تردو نابر حلو يخيدا الله مالتي. And according to Russia's aviation agency, the airspace of the region has been shut to ensure the safety of civil aircraft. The aerial strike has in fact thrown Russian airspace into disarray. This is the information that has in fact come in. A lot of questions are being asked as to what does a strike using 3 drones accomplish on Murmansk. Our region is under attack from enemy drones. I would therefore ask you to understand the range of temporary restrictions we have to impose. All necessary measures to improve security are being taken, and air defense systems are working to destroy enemy drones. The Ukraine has called the attacks and has described it as a legitimate response to Russia's aerial bombardment of Ukrainian cities and energy sites. Kiev has built up an advanced drone industry since Russia launched its military offensive in February 2022. It has also sharpened its drone attacks. So እንታይ ንርኢ ኣለና ኣብዚ ዩክሬን ካብ የምፅያ እዚ ዓይነት ድሮናት ትኩስ ዘላ ኩሉ እቲ ስፔር ፓርት ሰሪሖም የምፅኡላ ስለ ዘለው ሽዑ ዩክሬን ናይ ዩክሬን ድሮኒስ ኢኻ ዝበሃል ንብረት ካብ ካልመት እዩ ኣብ ዩክሬን ይገጣጠም ዩክሬን ተፍርዮ ዘላ ድሮንስ ተባሂሉ ድማ ዝድሊ ዕላማታት ይሃርም ኣሎ ስለዚ ንራሻ ቅሳነት ክብዋ ከም ዘይኮኑ ንርኢ ኣለና እዚ ጉዳይ እዚ ብሰላም ክውዳእ ዋላ ራሻ ተስዕራት ኩናት ኣሜሪካ ሰፐራቲስትስ ተቃወምቲ ዶ ገሎ ዶ እናበለት ንራሻ ሙሉእ ህይወታት ይከታተል ክባያ ስለዚ ናይ ኣሜሪካ ክፋእ ስለዘይውዳእ እዚ ኩነታት እዚ ብሰላም ተተወዲኡ ንራሻ እውን ዝበለፀ እዩ because እቲ ኩነታት ክሳዕ ክንደይ ሓደጋ ከውድቁልካ ከም ዝኽእሉ እቲ ናይ ኣሜሪካ ኣካይዳ ድማ ክሳዕ ክንደይ ካብ ዕግርግር ትረብሕ ሃገር ምዃና ክሳዕ ክንደይ ካብ ንፀላእታ ድማ ሕማቕ ንክትገብር ንምንታይ ራሕ ክትከይድ ከም ትኽእል ንህዝባ ንክትረድእ ወይ እውን ንህዝቢ ዓለም ንክትረድእ ክንዱ ተበግሶ ይብላ ሕማቕ ንክትገብር ግን ክኸድዎ ዘይክእሉ ዓይነት ጉዕዞ የብሎምን ካብ ሰተለ ካብ ስፔስ ክትክሱልካ ይኽእሉ እዮም ሕማቕ ንምግባር እዚ እቲ ኩነታት እዩ ንመለስ እጂ እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ እቲ ድሕሪ ትስምምዕ ከ እንታይ ገይሮም To you, what is the point of Anthony Blinken's visit as well as David Lammy's visit to Kyiv today? Right, well, there are 2 important reasons that these 2 men have gone there. The first one is basically just to understand and work out what are Kyiv's goals, and the second is what are Kyiv's needs, Kyiv being the capital of Ukraine, of course. And the underlying factor here is that the Ukrainians have been crying out, not just for months, but almost since the start of this war, for long-range missiles to be given to them so that they can fire them. እንታይ ዝብል ዘሎ እቲ ዕላማ ኣብ ዓዶም ኮይኖም ኣሜሪካ ወይ እውን ኣብ ዓዲ እንግሊዝ ዘይፈልጥዎ ጉዳይ ነበረ እቲ ዕላማ ግን ናብ ዩክሬን ከይዶም ምስ ህዝቢ ዩክሬን ጠጠው ኢሎም ከም ዘለው ከምስሉ ነቲ ዲፕሎማሲ ስእሊ ፅቡቅ ክፅብቀሎም ተባሂሉ ዝግበር ዳይ እምበር ኣብኡ ከይዶም ዝርእይዎ ሓድሽ ነገር ከም ዘየለ ፍሉጥ እዩ ስለያ ናቶም ኣብኡ ኮፍ ኢሉ ስለ ዘሎ እቲ ዘድሊ ኢንቴል ሓበሬታ ኩሉ ግዜ ይድመፆም በዚ ኮይኑ በቲ ግን ንዩክሬን ንምሕጋዝ ዝከኣሎም ንምግባር ሞራላዊ ደገፍ ንምግባር ተባሂሉ እዚ ኩሉ ዝግበር ዘሎ እትርእይዎ ዘለኹም ፀሊም ናይ ዩክሬን ሓድሽ ፎሬን ሚኒስተር ኮይኑ ዘሎ እዩ ቀዳማይ እግሩ ንዩክሬን ምሕጋዝ ጥራይ ኮይኑ ካብታ ስልጣን ዝሓዘላ ታውን ኮ ዝዛረበላ ዘሎ ከመይ ገይረ ንዩክሬን ይሕግዝ እምበር ንዓዲ እንግሊዝ ይሕግዝ ኣይኮነን ስለዚ ኣገይ ዩኬ ዝብልዎ ሃገር ንባዕሉ ኣብ ዲቕ ዝበለ ቁጠባዊ ቅልውላው እናኸደ ከሎ እተን ዝርከበን ገንዘብ ንራሻ ጥራይ ክበን እዩ ዝብገስ ዘሎ ክምለሳ ኢና እዚኣ ኣብዚ ሓዳሽ ሪፖርት ስለ ዘላ The States and the United Kingdom have pledged nearly $1.5 billion in additional aid to Ukraine. US Secretary of State Anthony Blinken and British Foreign Secretary David Lammy made the announcement during a joint visit to Kyiv to discuss Ukraine's war goals. President Zelensky has been pleading with allies for months for permission to fire Western missiles deeper into Russian territory. The US and UK have so far opposed such long-range strikes. So እንታይ እዩ ዝበሃል ዘሎ እዚኦም መራሕቲ እዚኦም ከዓ ተኣኪቦም 1.5 ቢልዮን ተወሳኺ ንክብዎ ፕሌጅ ወይ እውን ቃላት እዮም ኣሎ ማለት እዩ እቲ ገንዘብ ናብዚኣቶም ዝስደድ ዘሎ ናብ ዩክሬን ዝውሃብ ዘሎ ገንዘብ it's so much money ብዙሕ ገንዘብ እዩ ዝውሃብ ዘሎ መዓት ገንዘብ እዩ እዚ ኩሉ ድማ ቁጠባ ናይ ዩክሬን ክሓዊ ወይ እውን ህዝቢ ናይ ዩክሬን ክንክን ንክረክብ ኣይኮነን እቲ ኩናት ንክቕፅል እዩ everything is about war እቲ ኩናት ከመይ ጌርካ ተቐፅሎ እዩ እቲ ኩነታት እቲ ኣካይዳ ናቶም ካብ መጀመርያ ክሳብ መወዳእታ
زحزن ጥራይና ክንብሎ ንኽእል ወላ ሓንቲ ካልእ ቃል ክትረኽበሉ ትኽእል ኣየለን ስለዚ እቲ ሃገር ኮምፕሊትሊ እናዓለወ ይኸይድ ኣሎ እቲ ኩነታት ግን በዚ ይቕፅል እስከ ግን እንተኾነ ተሓገዝ ክበይ ክንበኩም ኢና ኣይበለና ኣሎ እቲ ናይ ኣሜሪካ Foreign Minister Antony. Well, whether they will or they won't, certainly tonight the answer was not heard here in Kiev, and President Zelensky may say potentially disappointed. But I think further to that, we heard from we have some words from Antony Blinken from that press conference. Let's take a listen to what he did have to say. Among other things, we discussed long-range fires, but a number of other things as well. And as I said at the outset, I'm going to take that discussion back to Washington. To brief the president on what I heard. I know that David's doing the same. And both of our bosses, no doubt, will discuss this when they meet later this week, actually on Friday. So እንታይ ዝብል ዘሎ እቲ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ናይ ኣሜሪካ ነቲ ጉዳይ ናይ ሎንግ ሬንጅ ሚሳይልስ ነዊሕ ከይዶም ክሃርሙ ዝኽእሉ ሚሳይላት ናይ ኣሜሪካ ንዩክሬን ክወሃባ ከምኡ ድማ ፍቓድ ክወሃቦም ንኸምኑ ገብሩ ነዛ ጉዳይ እዚኣ ሒዘያ ክኸይድ እየ ኣብ ዝመፅእ ዘሎ ሶምን ናይ ዩኬ ፕራይም ሚኒስተር እዚ ሕጂ ሓድሽቲ መፅኡ ዘሎ ኪር ስታርመር ዝበሃል ንሱ ምስ ናይ ኣሜሪካ ፕሬዚደንት ጆ ባይደን ክራኸቡ ስለ ዝኾኑ ክልቲኦም ኣብኡ ክውሳነ ክቡ እዮም ኣነ ክወስኖ ይክእልኒ እየ ንሱ ይብላ ኣሎ ስለዚ ኣብዚ እዋን እዚ ወሲና የለና እንታ ኣፅዋርናትና ተጠቂምኩም ድሌትኩም ክትገብሩ ትኽእሉ ኢኹም እቲ ዩኬ ወሲኑ ኦልሬዲ እቲ ናይ ዩኬ ፕራይም ሚኒስተር ዝኸይድ ዘሎ ድማ ንክእምን ንክልምን እዩ ስለዚ ናይ ብሓቂ ኣብ ዘገርም መድረኽ ኢና በፂሕና ዘለና It's a very, very sad situation, but it is what it is. Miske Joe Biden when mzaba zi gudai istizari b'neiru skani shein isma'aya shu'u kana tahazahum fitinina. US President Joe Biden says Washington is working out the details to give Kiev the green light to strike deep into Russian territory, an act of war previously banned by America. So America mzaba zi gudai zi Joe Biden tazari b'neiru. ኣብቲ ዲቴይልስ ኤግዛክትሊ እንታይ ክግበር ከም ዘሎ ብዛዕባ ኢና ንሰርሕ ዘለና እምበር እቲ ፍቓድ ክንቦም ኢና ዝብል ዘረባ ከም ተዛረበ እዩ ዝነግር ዘሎ እዚ ናይ ራሽያ ሚድያ እዩ ስለዚ እስከ ንስማዕ እዩ Will you lift restrictions on the use of long-range weapons by Ukraine? We're working that out right now. Well, it's a big political game, if you will, with... So, Joe Biden, ከም ዝራኽሞ ነቲ ጉዳይቲ ነዚ ንዩክሬን ነዊሕ ኣፅዋር ተጠቂማ ንኔው ክትኩስ ከተፍቅዱላ ዲኹም ንዝብል ንሰርሓሉ ለና ኣብኡ ንሰርሕ ኣለና እቲ ፕሮግራም ወይ እውን እቲ ኩነታት ብኸመይ ከም ንገብሮ ኣብኡ ንሰርሕ ኣለና እዩ ዝብል ዘሎ እንታይ ማለት እዩ እዚ ጉዳይ እዚ ኣሜሪካ እቲ ኩናት ወላ እኳ 50 ገለ መዓልቲ ተሪፍዎ እንተሎ እቲ ምርጫ ንክግበር ኩሉ ዝከኣሎም ይገብሩ ከም ዘለዉ ቅድሚ እቲ ምርጫ በቲ ሓደ ከማላ ሃሪስ ንክትዕወት ኩሉ ዝከኣሎም ይገብሩ ኣለዉ በቲ ካልእ ድማ ነተን ተሪፈን ዘለዎ መዓልትታት ድማ ነቲ ዓውደ ኩናት ከበላሽውሉ ዝኽእሉ ክቕይሩሉ ዝኽእሉ ዘበለ ኩሉ ድማ ይገብሩ ኣለዉ ስለዚ ብኩሉ መዓዝን ብኩሉ ወገን እዮም ነቲ ውግእ ዝቕፅልዎ ዘለዉ ናይ ብሓቂ ድማ ዘሕዝን ኩነታት እዩ Well, it's a big political game, if you will, with human lives being as game pieces in this particular situation, because weapons of all kinds have been used by Ukraine to attack Russian territory, and hundreds if not thousands of civilians have already been killed in Belgorod, in Donetsk, in Zaporozhye, Kherson, and other areas of Russia. Now, they are saying that this is going to be a big game changer if Ukraine is allowed to do long-range strikes. ሕጂ እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ናይ ኣሜሪካ ኣፅዋር ተጠቂማ ዩክሬን ዘይሃረመቶ ቦታታት የብላንቲ ካብ ዩክሬን ዝበሃል ትፅልም ዝበለ ካርታንቲ ድሕሪት ብጫ ብጫ ዘሎ ናብ ፃዕዳ ዝኸደ ብጫ ትሪእዎ ዘለዎም ንሱ ንነዊሕ እዋን ዝሃርምዎ ዝነበሩ ዕላማታት ናይ ራሽያ እዩ ኣብዚ ቦታታት እዚ ክሃርሚ ይፍቀዶም ነይሩ ክሳብ 100 ኪሎ ሜትር ናብ ውሽጢ ራሽያ እናኣተው ይሃርሙ ነይሮም ሕጂ ድማ ካብ 100 ክሳብ 300 ኪሎ ሜትር እውን ክሃርሙ ፀኒሖም ኣለዉ ኣብዚ እዋን እዚ እቲ ዝቕፅል ዘሎ ካብ 300 ክሳብ 550 ኪሎ ሜትር እዮም ክሃርሙ ሕጂ ዝደልዩ ዘለዉ ስለዚ እቲ ኣካይዳ ናቶም ነቲ ኩነታት ከመይ ጌርካ ኤስከሌት ትገብሮ እዩ ዘሎ ራሽያ ድማ እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ዘይፈተንዎ ኣፅዋር የብሎምን ከን ብሪንግ ኢት ኦን ግን ግብረ መልሲ ክንበሉ ምዃንና እዮም ዝብሉ ዘለዉ እቲ ሕቶ ራሽያ እንታይ ዓይነት ግብረ መልሲ ክትህብ ትኸውን እዩ ንመብዛሕትኡ ሰብ ንደላይ ሰላም ነዚ ኩናት ናብ ካልእ ንኸይምዕብል ዝፈርሁ ዘሎ ኣብዚኣ ስምዕዋ እዞም ኢንዲፐንደንት ጋዜጠኛታት ብዛዕባ እዚ ጉዳይ ክሳዕ ክንደይ ስግኣት ከም ዘለዎም ንኽንፈልጥ ኣብዚኣ እስከነስማዕ እዮም The objective we attributed to them, even though they never really had that objective in the beginning. So that is maybe clever, I don't know.
እዚ ትዛረብ ዘሎ ሕጂ ናይ ኣሜሪካ ፎርመር ኣሲስታንት ሰክረታሪ ኦፍ ዲፈንስ ናይቲ ሚኒስትር ዲፈንስ ኣሲስታንት ሰክረታሪ ዝነበረ እዩ ስለዚ እዚ ኩነታት እዚ ብዙሓት ኣሜሪካውያን ኣሜሪካ ትኸዶ ዘላ መንገዲ ኢቨን ኣብቲ ዲፈንስ ሰርሑ ዝነበሩ ኣብ ስለያ ሰርሑ ዝነበሩ ኣብ ውትድርና ሰርሑ ዝነበሩ ኣብ ፖለቲካ ኣምባሳደር እውን ነይሩ ኣብ ብዘይ ፖለቲካ ሰርሑ ዝነበሩ ናይ ኣካይዳ ናይ ኣሜሪካ ኣንጻር እዮም ደው ኢሎም ዘለዉ ናይ ኣካይዳ ናይ ኣሜሪካ ይኩን ናይ ኣካይዳ ናይ ባይደንን ናቱ መርሕነትን ዝኽተሎ ዘሎ ንዓለምና ናብ ሓደጋ ክወስዳይ ገሊኦም ብፍላይ እናንፀርፀሩ እዮም ዝዛረቡ ንዝመፅእ ዘሎ ወለዶ እቲ ዝዓብዪ ሓደጋ ንገጥፈሉ ስለ ዘለና እዮም ዝብሉ I think the big issue now is Mr. Blinken going to Kyiv, apparently to convey permission for long-range fire into Russian targets deep inside Russia. If that is the case, then we're going to see a Russian counter-escalation of some sort. The Russians will fire back. Will they fire only at Ukraine, or will they fire into NATO territory from which Ukraine is being supplied? We don't know. I think this is a terribly dangerous gamble, even if it did not. ስለዚ እንታይ ብለና ኣሎ እዚ ኩነታት እዚ አንቶኒ ብሊንከን ከምኡውን ምስቲ ናይ ዴቪድ ላሚ ዝበሃል ናይ ዩኬ ብሓደ ኮይኖም ዝብልዎ ዘለው ንዩክሬን ትደልዮ ዘላ ናብ ውሽጢ ራሽያ ንክትሃርም ከፍቅዱላ እንተኮይኖም ናይ ራሽያ ግብረ መልሲ እንታይ ክኸውን ኣፍኮርስ ካውንተር ኤስካሌሽን ዝበሃል ኣሎ ግብረ መልሲ ክትብያ እቲ ግብረ መልሲ ምሃብ ሓደ ነቲ ዩክሬን ከምቲ ዝሓለፈ ቅንያ ትገብሮ ዝነበረት ከም ሕሱም ድያ ክድብድበ ደጊማ እሱ ጥራይ ክእኹል ድዩ ኪኑ ክሰግሩ ይኽእሉ ዶ እቲ ኣፅዋር ካበይ ይመፅኦም ከም ዘሎ ዕላማታት ናይ ኔቶ ሪኦም ክሃርሙ ይኽእሉ ዶ ስለዚ ብዙሕ ሕቶታት እዩ ዝለዓል ዘሎ እዚ ድማ እቲ መራሕቲ ናይ ኤውሮጳ ክሓስብዎ ዝግባእ እዩ ግን ንዑ ዝሓስቡ መራሕቲ ኣለውን ኣብዚ እዋን ዛብ ኤውሮጳ ኣሜሪካ ዝደልየቶ ዝገብሩ እምበር ናቶም ሓሳብ ናቶም ረብሓ ናይ ህዝቦም ፀገም ኣስተውዒሎም መልሲ ክህቡ ዝኽእሉ መራሕቲ ከም ዘይብላ ናይ ጀርመን ፖለቲከኛ ዝበለቶ እዩ ብፍፁም ብህዝቦምን ብሽግሮምን ዝሓዙ መራሕቲ ኣይተዓደልና ናብዚ እዋን እዚ እናበለት ኣባል ናይቲ ባይቶ ተዛረበቶ እዩ እንታይና ንርኢ ዘለና መራሕቲ ኤውሮጳ ዓይኖም ዓሚቶም ነቲ ህዝቢ ናብ ዝለዓለ ሓደጋ ክእትውዎ ይጓየዩ ከም ዘለዉ drive the Russians who are in the process of revising their nuclear doctrine into the use of nuclear weapons of some sort. And so that is the looming issue. And I think this relates to politics in Washington. I have heard, I don't know how reliably, that basically the Pentagon was against authorizing the use of any American weapons for deep strikes into Russia, because they know very well what Russia could do to retaliate. And it could do so in with multiple methods, not just with explosives, but for example, cyber attack, which the Russians are very good at. They have many options. I don't think the Pentagon wants to confront any of them. So እንታይ ዝብል ዘሎ ሕጂ እሱ ኣብ ፔንታጎን ስለ ዝሰርሕ ዝነበረ እቲ ሚኒስትር ምክልኻል ናይ ኣሜሪካ ወይ እውን እቲ ፔንታጎን ዝበሃል እዚ ኣብ ራሽያ ዝግበር ውሽጢ ዝበሃል ነገር ብትርክ ከም ዝቃወሞ ምክንያቱ ራሽያ ብኸመይ ግብረ መልሲ ክትህብ ከም ትኽእል ፅቡቅ ገይሮም ስለ ዝፈልጡ እዩ ብብዙሕ መንገዲ ክትሃርመና ከም ትኽእል ተደልያ ብነቶክቲ ብቦምባታት ብሚሳይላት ክትሃርም ትኽእል ተደልያ ድማ ብሳይበር ኣታክ ራሽያውያን ብሳይበር ኣታክ ኣዝዮም ሓያላት እዮም ኩሉ ግዜ ምስ ከሰስዎም እዮም ኣሜሪካ እዚ እንታይ ይብላ ኣሎ እዚ ሳይበር ኣታክ ብርቱዕ ዝኾነ መጥቃዕቲ ክገብሩ ክእሉ እዮም ስለዚ እቲ ፔንታጎን ዝበሃል ዓቕሙ ስለ ዝፈልጥ ኩነታት ስለ ዝፈልጥ እቲ ኩነታት ንክፍቀድ ኣይደልን እዩ ፀገም ግን ኣብ ዋሽንግተን እዩ ዘሎ ኢሉ ዋሽንግተን እቲ ናይ ባይደን መርሕነት ብኸመይ ጠጠው ከብሎ ነቲ ኩናት ነቲ ናይ ዩክሬን ስዕረት ክሳብ እቲ ምርጫ ዝካየድ ወይ ገለመለ ስለዚ ዝኾነ ነገር ክገብር ስለ ዘለዎ ብፖለቲካ ዝተደረኸ ውሳነ ኢና ንርኢ ዘለና ኣብ ኩናት ድማ ብፖለቲካ ዝተደረኸ ውሳነ ኩሉ ግዜ ሓደጋ እዩ ዝፈጥር ኩናት ብወታደራውያን ክኢላታት እዩ ክድረኽ ዘሎ ወታደራውያን ክኢላት ጀነራላት ድዮም ገለ ዶ ኢልካ ክትብ ከለኻ ነቲ ወታደራዊ ኣካይዳ ንሶም እዮም ዝነግሩ ፖለቲከኛታት ተራ ናቶም እንታይ ክኸውን ዘሎ ኩናት ጠጠው ንክብል ጥራይ ክኸውን ዘሎ ኩናት ንክቕፅል ክኸውን ኣይግባእን ወይ እውን መጥቃዕቲ ንክግበር ምክንያቱ ስርሖም ኣይኮነን ፖለቲከኛታት ነቲ ኩነታት ከመይ ጌርካ ዲፕሎማት እዮም ፖለቲከኛ ማለት ሰላም ከምዝእ ምርዳእ ንክፈጥር እምበር ኩናት ምስ ኣወጅካ እቲ መፍትሕ ድመን ኢኻ ትረክቦ እቶም ናይ ኩናት ሰባት ሶም እዮም ክመርሕዎ ዘለዎ ኣጋይን ኣብ ኣሜሪካ ዋላ እቶም ናይ ኩናት ሰባት እውን ጥዕና ዘለዎም ኣይኮኑም ስለምንታይ ንሳቶም ንባዕሎም ብመን እዮም ዝወሩ ዘሎ በቲ ኣፅዋር ዝሸይጥ ዘሎ ካምፓኒታት ንሱ ድማ በልዎም ጥራይ ቀፅሉ እቲ ኩናት ይቐፅል ጥራይ ዝብል ኣብ ዝኾነ ኩናት ክቐፅል ኣለዎ መወዳእታ ድማ ክህልዎ የብሉን ዝብል ኣረዳድኣ ዘለዎ ፖሊሲ ኢና ንርኢ ዘለና እዝን ወዲ እዝን ነቲ ኩነታት ተፈጢሩ ዘሎ ዝለዓለ ስቅዓት ከም ዝህሉ እዩ ገይርዎ ዘሎ ናብ ራሽያ እስክንመለስ
This is all, of course, happening while the State Secretary of the United States, Anthony Blinken, is about to visit Ukraine along with his UK counterpart, David Lammy. So they're making this big tour for the press. It's one thing, a big tour for. So انتهينا نرزلنا እዚ ቀይሕ ገይሮም ዘለዉ ሕጂ እቲ ብሕጂ ከጥቅዕዎ ዝሓቱ ዘለዉ እዮም ስለዚ ኣብ ውሽጢ ራሻ ካሃርሙ እዮም እቲ መደብ ዝግበር ዘሎ እቲ ራሻ ኣሜሪካ ከተፍቅጠሎም ዝበሃል ዘሎ ስለዚ እዚ ኩነታት እዚ ሞስኮ ኣብሎ ካልኦት ኩለን ሰንት ፔተርስበርግ ኩለን እተን ዓበይቲ ከተማታት ናይ ራሻ ንክረማ ዝኽእላሉ መንገዲ ኢና ንዛረብ ዘለና ስለዚ ኣብዚ እዋን እዚ እቲ ኩነታት እቲ ኩናት ካልእ መልክዕ ክሕዝ ከም ዝኽእል ጥራይ ዘርእየካ ካልእ መልክዕ ንኽሕዝ ኣብዚ ኩነታት እዚ እንድሕር ተጋጢሙ ራሻ ኒውክለር ኣዋፅባር ተተጠቂማ ስለምንታይ ተጠቂማ ክትበሃል ኣይትኽእልን እያ ምክንያቱ ኣብቲ ድሕነታ ናታ ስግኣት ክፈጥረላ ዝኽእል ቦታታት መጥቃዕቲ ክግበር ስለዚ እወጅ ዘሎ ማለት እዩ They're making this big tour for the press. It's one thing to talk about supplying these long-range weapons and giving Kiev the green light to strike deep inside Russian territory, but we all know that up and down the front lines, the Ukrainian offensive and the Ukrainian military is just collapsing right now, and you've spent so much time near the front lines, all up and down the region. What can you tell us? Well, so እንታይ ዝብሉ ዘለዉ እቲ ሓደ ኣሜሪካ ይኹን ዓዲ እንግሊዝ ኤውሮጳ ንዩክሬን ንውሽጢ ራሻ ንክትሓርም የተባብዕዋ ኣለዉ ይሕግዝዋ ኣለዉ እቲ ቀንዲ ኩናት ግን ኣብቲ ቅድመ ግንባር እዩ ዝግበር ዘሎ ኣብቲ ቅድመ ግንባር ዝበሃል ድማ እቲ ፍሮንት ላይንስ ዝበሃል ድማ ዩክሬን ትሰዓራላ መዓልታዊ እስከ ብዛዕባ እቲ ኣብቲ ግንባራት ነቲ ጋዜጠኛ ኣብቲ ግንባራት ስለ ዝነበረ እስከ ብዛዕባኡ እንታይ ይካየድ ኣሎ ነገረና ይብሎ At the moment, the front line for Ukraine, for example, in the republics of Donbass, in Lugansk and Donetsk, it's completely collapsing. Right now, every single day, a Russian army is making gains in Donetsk People's Republic, for example. Over the last 24 hours, they gained at least 130 square kilometers of territory. Yeah. And about these type of news, they go muted in the Western world, and nobody talks about that. But what they like to talk about is how to use long-range missiles deep into Russian territory. But how is that going to change the situation? It's very unclear because, and once again, this is all a big game, a lot of saber rattling, if you will, but with absolutely nothing behind it. For example, we have another soundbite here from the Defense Secretary of the United States, Mr. Austin, who confirmed. So እንታይ ብልፀን እዩ ኣብቲ ቅድመ ግንባር ኣብቲ ቀንዲ ኩነታት ናይ ምብራቃዊ ዩክሬን ዝግበር ዘሎ ኣብኡ ራሻ መዓልታዊ እናሰዓረት እናተዓወተት ትኸይድ ከም ዘላ ሕጂ ዘገርም እዩ ራሻ ዩክሬን ክትሰዓር ተጀሚራ ቶፒክ እዮም ዝغይሩ እዚኣ ፅቡቅ ጌርኩም ፍለጥዋ ዩክሬን ኣብ ዝሰዓርሉ ንኣብነት ኣብቲ ኩርስክ ሪጅን ምስ ኣተው ኣትዮም ደፊኦም ክንዲዚ ዓዲ ተቆፃፂሮም ከምዚ ኸይዶም ይብሉ ነይሮም ሕጂ ስለምንታይ እቲ ዘረባ ጠቕላላ ትም ኢሉ ምክንያቱ ካብኡ ተፀፊዖም ክወፁ ስለ ዝጀመሩ ኣልጀዚራ ሓዳሽ ሪፖርት ገይሮም ነይሮም ከምኡ እውን ካልኦት ኤክስፐርትስ ብዛዕባ ተዛሪቦም ነይሮም ስለዚ ሕጂ እውን እዚ ኩናት ሚሳይላት ዩክሬን ክጥቀም ተገለዶ ዝብል ቴማ ነቲ ናራቲቭ ነቲ ትራኻ ነቲ ዛንታ ነቲ ሚድያ ንምዕብላል እምበር ኣብቲ ዓውደ ኩናት ዩክሬን ትሰዓር እያ ዘላ በዚ ክትሰዓር ከላ ኣርእስቲ እዮም ዝቕይሩ ብዛዕባ እቲ ትሰዓሮ ዘላ ንኸይዝረብ እቲ ሚድያ ኩሉ ከምዚ ሓደ ዓብ ኣጀንዳ ዩክሬን ኣፅዋር ክትሓትት እያ ሚሳይል ክፍቀደላ ድዩ ኖ ኢሉ እዎ ተባሂልዎ ገንዘብ ሂቦማ ከምዚ ገይሮማ ዛንታ ኮምፕሊትሊ ነቲ ሪያሊቲ ይሓብኣልካ ማለት እዩ ነቲ ኩንነት ኣብ ኩናት ዝግበር ዘሎ ንዑ ኣልዩ ነቲ ንሳቶም ክሰምዖ ዝደልዩኻ ዘለዉ ንዑ ከም ትሰምዕ ይገብሩኻ ኩሉ እዚ ታክቲክ እዩ What I just said, that these long-range missiles will not make any change. Let's take a listen. We said all along that there's no one capability that will in and of itself be decisive in this campaign. You know, we had this discussion about tanks. We had this discussion about other capabilities, and each time we point out that it's not just one thing, it's a combination of capabilities and how you integrate those capabilities to achieve objectives. So I don't believe that one specific capability is going to be decisive. One thing that everybody tends to forget about in this situation. سنتي لكعت منيستر بدات وصاينا امريكا يلوم نيريو هذا نبينو اصوار زي جز حتى زلو ميسايل نبينو ابت كوينات لو تكمس يزبل امنات يبلنا انزغا كل تاصوار بحده اقنابيركا مست سراويت اواسيبكا صبق زخونه موهات تفطيريو ابكينات لو تزغبر امبر حد عينه اصوار امتيخا سلتتكمكا زفطرو ነገር የለን ካለ ድማ እንታይሎም ራሻ ድሮቲ ስትራቴጂካዋ ገዳስነ ዘሎ ንብረታ ኩሉ አጓዓይዛተያ ካብቲ ሬንጅ ኪሎሜትር ክበሃል ዝኽል አርሒቃተያ ዘላ ኦሬዲ እቲ ሚኒስትር ምክልኻል ናይ ኣሜሪካ ከም ዝብል ዘሎ ስለዚ ፔንታጎን ኣብቲ ኩናት ኣብ ምስ ራሻ ዝግበር ፊት ንፊት ክኸውን ዝኽእል ንዑ ናብኡ ክኸይድ ይደሊ የለን እቲ ሓቀኛ ኩነታት ግን ኣብዚ እውን ስምዑ ሕጂ ክሳዕ ክንደይ ጠማዚዞም ንሰብ የደናግሩ ከም ዘለዉ
Its forces have recaptured around 10 settlements from Ukraine's military in Russia's Kursk region. A Russian commander said that happened in August. Kyiv launched a surprise incursion into Russian territory on August the 6th, more than 2 years after Moscow invaded Ukraine. Yulia Shapovalova joining us from Moscow. ኣብዚ ሓለፈ እዚ ብፍላይ ወርሒ 8 ኩሉ ብዛዕባ እዚ ኩርስክ ሪጅን ዝገበርዎ 10 ግዜ ብዛዕባ ይዝረብ ነይሩ። ሕጂ ግን ካብቲ ዘረባ እናጠፍአ ኸይዱ ስለምንታይ ከምኡ ኮይኑ ሕጂ ራሻ ክስዕር ስለ ተጀመረ። Joining us from Moscow. So what more are you learning about this counteroffensive? So basically what we're hearing now is more like the news published by an official Ministry of Defense channel actually saying that the counteroffensive had begun there in the Kursk region. There are reports like Marines of the Black Sea Fleet have captured 6 Ukrainian attack aircraft during this counteroffensive in Kursk, but also there is a number of unverified reports from local sources close to the Ministry of Defense saying about Russian gains in the Kursk region. Also, Chechen commander Avti Alaudinov said that Russian troops have captured several settlements in the Kursk region. So እንታይ እዮም ዝብሉ ዘለዉ ክሳብ 10 ዝኾና ዓድታት ወይ እውን ሰትለመንትስ ኣብቲ ኩርስ ሪጅን ተቆፃፂሮም ከም ዘለዉ ራሽያ ብኩሉ መንገዲ ፀረ መጥቃዕቲ ይገብሩሎም ከም ዘለውን ሰራዊት ናይ ዩክሬን ድማ ብኩሉ ይልብለብ ከም ዘሎ ኣብ እውን ኣብ ዘይቦቱ እያ እቲ ነይሩ ብዙሓት ኪላታት ከም ዝበልዎ ሳክት ንከጣቅዕሎም ወይ እውን ኣጀንዳ ንክኸውን ስለ ዝተባሃለ እምበር ብዙሕ ዋጋ የኽፊልዎም ሕጂ ድማ ካብቲ ዝሒዞሞ ዝነበሩ ብኩሉ እናተፀፍዑ ይወፁ ከም ዘለዉ ስለዚ በቲ ናይ ቀደም ቅድሚ ግንባሮም ዝነበረት ኣገዳሲ ኣብቲ ፖክሮቭስኪ ዝበሃል ዘሎ ድፍዓት ንዑ ክኸስርዎ ቀሪቦም ኣሎ በቲ ድማ ናብ ኩርስክ ጌጦም እዚ መዛረባ ርእሲ ኮይኑሎም ዝነበረ ንሱ እውን ካብኡ መዓት ክሳራታት መዓት ኣፅዋር መዓት ሰራዊት ከሲሮም ካብኡ ድማ ተደፊኦም ይወፁ ኣለዉ ስለዚ እቲ ኩናት ብኩሉ መንገዲ ይጉዳእ ስለ ዘሎ ናይ ዓቕሊ ፅበት ስጉምቲ ከም ዝኾነ ኣብዚ ሓደ ኣብ ኢንዲፐንደንት ጆርናሊስት ኣሎ ብዙሕ ኣገዳሲ ሓበሬታ ናይ ራሻ ዘውፅእ reinforced with other Ukrainian troops? Are they getting food, supplies, ammunition, and fuel? What is happening there? Well, that was one of the subjects of the dinner. The dinner just came before talking to you, Judge. And one of my very good intel sources, basically, he told me that there are less than 10,000 remaining Ukrainian troops, and essentially they are encircled. There's only one way for them to go back. And if they go back, the Russians are going to pounce. And the Russians will keep on advancing on this Ukrainian retreat. So the whole game... So እንታይ ዝብል ዘሎ ምስ ሓደ ስልያዊ ኮንታክት ናተይ ተራኺበ ተራኸብ ኩሉ ዝሃበኒ ሓበሬታ ኣብ ራሻ እዩ ዝቕመጥ 10,000 ዝኾኑ ሰራዊት ናይ ዩክሬን እዮም ተሪፎም ዘሎ ኣብቲ ኩርስክ ሪጅን ዝበሃል ኢሉ ከባቢ 30,000 እዮም ነይሮም ተስተቐቲሎም ኮይኖም እንተስ ሃዲሞም ኮይኖም ዊ ዶንት ኖ ስለዚ ሓንቲ ብኩሉ ተዓፂዮም ስለ ዘለዉ ንድሕሪት ንክሃድሙ ጥራይ ዕድል ዘለዎም ክሃድሙ ተጀሚሮም ድማ ናይ ኣየር ሱፕሪዮሪቲ ስለ ዘለዎ ራሻ ኣብኡ እውን ሓደጋ ይክወድቆም ስለዚ ኣብ ከመይ ዝበለ ሓደጋ ይእትዎም ከም ዘለዉ እቲ ሰራዊት ናይ ዩክሬን ዝረኽቦ ዘሎ ንበይኒ it's essentially over. And that adds to the desperation of the NATO Sun axis, let's put it this way, which now they are fabricating another reason to go over another red line, saying that Iran is sending missiles to Russia, which they are. They have a strategic military partnership as well. So now this would be the excuse for something that is already approved, but for all practical purposes in the public sphere will be approved before the end of this week, of Ukrainian strikes deep into the Russian Federation. This means another red line. Wow. And, yes, please go ahead. Here are two well-known... እዛ ዘረባ እዚኣ እታ ሓንቲ ካብተን ዝዓበየት ዘረባ እያ እንታይ ኢሉ ሕጂ እዚ ኩሉ ዝመላለስዎ ዘለዉ ናይ ኣንቶኒ ብሊንከን ዩክሬን ዝኸዶ ዘሎ ኣብ ዓዲ እንግሊዝ ዝራኸብዎ ዘሎ ንኣሜሪካ ዝኸድዎ ዘሎ ሓደ ቀይሕ መስመር ክሰግሩ ስለ ዝደልዩ ዘለዉ እዩ እዚ ከዓ ነቲ ህዝቢ ንምትላል ይብል ኣሎ እቲ መስመር ድማ ንዩክሬን እቲ ዝብልዋ ዘሎ ኣፅዋር ከፍቅዶላ እያ ከፍቅዶላ ከለዎ ግን ቅድሚ ምክንያት ክደልዩ ኣለዉ ሓደ ካብቲ ምክንያት ድማ ኢራን ንራሻ ትዕግዛላ ሚሳይላት ትባላ እዚ ከዓ መጀመሪኡ ይኮነ ቀደም እዮም ዝገብሩ ነይሮም ግን ስለምንታይ ከም ኣጀንዳ ሕጂ ኣልዕሎሞ ነቲ ቀይሕ መስመር ናይ ፑቲን ንምስጋር ክጥቀምሉ ስለ ዝኾኑ ኤግዛክትሊ ዋን ቱ ዋን ስምዕዎም ኣብዚ ሪፖርት ክበኩም እየ ክሳዕ ክንደይ ኣሜሪካ ነገራት ንክትሓላልኽ has formally accused Iran of delivering ballistic missiles to Russia for the war in Ukraine and has announced fresh sanctions in response. Speaking on a visit to the UK, US Secretary of State Antony Blinken said Iran has supplied short-range ballistic missiles and Russia is likely to use them within weeks. Iran has denied delivering the weapons. France, Germany and the UK have also announced fresh sanctions.
سنتايم زول زلو إيران ني راشا باليستيك ميسايل استبوم سلازلا ني إيران حدش الجدا أورينا لا لنا يبلو تا مالتي زي نحنا زدلنا يا صور عند إنجليز ديو أمريكا ديو جرمن ديو فرنسا ديو you name it بلجيم ديو سويدن ديو whoever نا أوروبا country ولا ون كاب دبوب كوريا زجزالو كاب أكلنا نيتو سلوزغون كاب تركز مسألة صور كل زي تأكيبو ني يوكرين وهاب كله حلال زي صبغيو ክንቅፅል ኣለና ብዝተኻለና ክንብ ኣለና ንራሻ ግን ማንም ከይሕግዛ ፕላን ትሪ ኣሎ ንራሻ ዝኾነ ሰብ ከይሕግዛ ወይ እውን ከይሸጠላ ወላ እውን እቶም መሻርክታ ንራሻ ተሓጊዞም እገዳ ክንገብረሎም ኢና ስለዚ ነቲ ፀላእትካ ኣሲሮም ንሳቶም ግን ተዛሪዮም ክቐትሉካ እዮም ዝደልዩ እዚ እቲ ፖሊሲ ንኣቶም እዩ ክርዳና ክኽእል ኣሎ ዓይንኻ ክፈት ክኽእል ኣሎ ተዛሪዮም ንሶም ክጭፍጭፉካ ይደልዩ ንዓኻ ግን ሓውካ ጎረቤትካ ክሕግዘካ ከምዘይክል ገይሮም ክዓፅዎ እዮም ዝፍትኑ نيران حدش الجلاتات يوجولا له الإنجليز كمو أوروبا كمو حدا كل جزء كمي الزد ما بتدقاقامي زقدو نقرنتلو نا أمريكا كايدا نا مود داتا نا عقل تبت desperation بلغز نا عقل تبت أكايدا يخدو خمسة لو كان معلتنا معلتي حنت هاجري يقدر له ويون الجراي وصغلو راشا اتزل على تاريخ الجراي ورد وازل هاجري وطبعا كروح مش يرايون وتهدروا عاما كده كما يرايون لذي الجراناتهم يسرح كم زي اللي كردو ما يكالن جن عن زي يبلونا يكونن يقنزو له حزبي يبدل له قطباتات يبقبلا شو بزك على يسعر له بس كلنا قبرقن عيشلتهم هلاوي تزعبيه ملقتناتو شو has supplied short-range ballistic missiles and Russia is likely to use them within weeks. Iran has denied delivering the weapons. France, Germany and the UK have also announced fresh. إذن ريزة لنا أطورنا إيران عبي capability ويون عقمنا وتدروا عقمي في باليستيك ميسايل ناي درونس كامتن اللي نحيلة تمسس الهجرية تايلان يرب كالك زي فيديوناتي حمش عمت تتوهيبوا إيران وقم إسرائيل تقبر تخلص الله كي وردا حمش عمت ويقلن تقتلا عبي ميليتاري باور كتكونيا نيوكلر باور كتكونيا دحريو كفرار هذا الحيل كل كونه announced fresh sanctions. I'd like to welcome Benem Ben Taleblu, who's a senior fellow at the Foundation for Defence of Democracies. Welcome back to Democracies. Welcome back to DW. A senior fellow at the Foundation for Defence of Democracies. Welcome back to DW. كلهم زيهم Foundation for Defensive Democracies بحالو Endowment for Democracy كلاس بحالو زياتهم كلهم بس اللي يزليو محاورات نتي نا أمريكا استراتيجي زوجل كل سبات يوم كلهم زي مس ديمقراطية زركب نا سلامكم فاند قلنا ملز بحالو زياتهم الأماناتهم نا أمريكا هجمني نمحيال زت كملهم بعثات يوم لازم كم زخينهم إكسبرت بخهم بزيهم كوينهم كم تقولوا نتنا أمريكا أجندة نخده في أزدليو مقارنة تم سبات كل زي نايمتاي جنرالي وين نايمتاي إكسبرت لهم كل زي بخم زيهم عين الدمتو دك حجر كون قولوا دك إيران كون قولوا أجندة أمريكا ده سالت كون مقارنة DW. Now, Antony Blinken says Iran has trained dozens of Russian military personnel to use these FAT 360 close-range ballistic missile systems. Now, this apparently has a maximum range of 75 miles. Tell us, what is Russia likely to use these missiles for? Well, it's a pleasure to be back with you. And finally, as you mentioned, the much-awaited, spoken about transfer of Iranian ballistic missiles to Russia has happened. This is something that the U.S. government has been speaking about since at least 2022, meaning it would be the other shoe to drop, the first one being Iran's provision of one-way attack. Sir, if I could, I'd like to underline your comment about the specificity of the degradation of the Russian forces. Much of the Russian military has not been affected negatively by this conflict. One of those forces is their undersea forces. It's hard to talk in public, as you well know, sir, about undersea warfare and our efforts in that regard, but I can't. እዚ ጀነራል ናይ ኣሜሪካ እንታይ ይብላ ኣሎ ሓቂ ንምዝራብ ሰራዊት ናይ ራሻ ብፍላይ ሓይሊ ባሕሪ ናቶም ብፍጹም ከም ዘይተተንከፈ ኣብዚ ኩነታት እዚ ሓያል ወታደራዊ ዓቕሚ ወይ እውን ሓይሊ ባሕሪ ከም ዘለዋ እዚ ኣብዚ ብወግዕ ክዛረበኩም ኣይክእልኒ ኣብቲ ድሕሪ ዕፁ ማዕፆ ክንዛረበ ንኽእል ኢና ግን ራሻ ዓቕምናታ ስቲል ሓያል ከም ዘሎ ዝተገልፀ ዘረባ እዩ ስለዚ ኣብ ዝተፈላለየ ኣጋጣሚ ሓይሊ ናይ ራሻ ክምስክርሉ ንሰምዖም ኢና እቲ ሓቂ ንሱ እዩ እንተኾነ ኣብቲ ፕሮፓጋንዳ ታሊኾም ስለ ዘለዉ ንስማዕዮም ኣብዚ public liars on Kursk. And they're very powerful people. One is Sir Peter Moore, the head of MI6, and the other is Bill Burns, the head of the CIA. This will aggravate you.
but I want you to hear it. Cut number 9, Chris. Typically audacious and bold on the part of the Ukrainians to try and change the game in a way. And I think they have, to a degree, changed the narrative around this. The Kursk offensive is a significant tactical achievement. It's not only been a boost in Ukrainian morale, it has exposed some of the vulnerabilities of Putin's Russia. So እዚኣቶም ቶም ዝዓበዩ ናይ ስለያ ማሕበራት መራሕቲ ናይ CIA ናይ ኣሜሪካ ዝትሪእዎ ዘለዎም ዊልያም በርንስ ዝበሃል by the way ናይዚ ዊልያም በርንስ ዝበሃል ፕሮፌሰር ጀፍሪ ሳክስ ክዛረብ ከሎ ኣብቲ ግዜ ኣብ 2008 ኣምባሳደር ናይ ኣሜሪካ ኣብ ራሻ እዩ ነይሩ ሓደ ዓብይ ዶኩመንት ድማ ጽሒፉ ዩክሬን ብፍጹም ኣካል ናይ ኔቶ ክትከውን የብላን ራሻ ቀይሕ መስመር ናታ ይሱ ኢሉ ተሪር ዝኾነ ዶኩመንት ጽሓፍ ኣብ ኢንተርኔት ይርከብ እዚ ዶኩመንት እዚ ስለዚ እቲ ሽዑ ናይ ኣሜሪካ ገለ ካብቶም ዝበለፁ ዲፕሎማት ዝበሃል እዩ ሎሚ ናይ CIA ኮይኑ CIA ማለት ካብ ክትሕሱ ከተታል ስለ ዘለካ እዩ ዝሕሱ ዘሎ እዩ ዝብሎ እምበር እዚ ዝፀሓፈ ዶኩመንት ነይራ ዩክሬን ብፍጹም ኣካል ናይ ኔቶ ክትከውን ከም ዘይብላ ንራሻ ቀይሕ መስመር ናቶም እዩ ሰፊሕ ዶብ ስለ ዘለዎም ዓብ ሃገር ስለ ዝኾነ ንናሽናል ሴኪሪቲ ናቶም ሓደጋ ክወጥቀው ከም ዝኽእል ካብ 2008 ፑቲን ኣትሪሩ ተዛሪቡ ከም ዝነበረ እዚ ይፈልጥ ነይሩ ሕጂ ግን ተገምቲሉ እዚ ኩርስክ ሪጅን ኣብ መሬት ናይ ራሻ ዝተኣተወ ጽቡቕ ስጉምቲ ከም ዝነበረ ናይ ራሻ ድኽመት ድማ ርዩ ናይ ድኽመት ኣርዩ ከም ሕሱም ሰራዊት ናይ ዩክሬን ከም ዝተሃረመ እንታይ ኢሎም ምልሱሎም እስከ ስምዑ I am sure that your contact from dinner would say this is hogwash. Sure, absolutely. He was practically laughing about it, Church. Well, first of all, because Burns, don't forget that Burns was an American ambassador in Russia. He obviously didn't learn anything about the way Russia works, much less about the Russian military and the Ministry of Defense. And Moore is a joke in itself. Moore could be in a Monty Python sketch, in fact. It's really absolutely ridiculous. But the fact that this interview that they gave, and I read something about it on the Financial Times, in fact, this is the legitimation of the next red line that is going to be broken within the next few days. A decision that was already made, which strikes deep inside the Russian Federation and strikes against civilian targets. Because the strikes that we had this past 24 hours, they were against civilian buildings. They were drones against civilian buildings, including a building here in the outskirts of Moscow. Now, we understand that... سنتاي ዝብል ዘሎ ብሓፈሻ ኩሉ እዚ ትግበር ዘሎ ታክቲክስ ሕጂ ነቲ ሓደ ቀይሕ መስመር ናይ ራሻ ንምስጋር ዝገብርዎ ዘለዉ ኣካይዳ ምዃኑን ንሱ ድማ ድሮ ኣብ ዝቐረባ ክሰግርዎ ምዃኖም ነቲ ቀይሕ መስመር ኣፍሪሶም ናብ ውሽጢ ራሻ መጥቃዕቲ ክገብሩ ምዃኖም እዩ ሕጂ ናይ ራሻ ግብረ መልሲ እንታይ ይኸውን እዩ እዚ ዘረባ እዚ ቀፃሊ ቪድዮ ስለ ዝግበር ዘሎ ቀሊል ኮይኑ ክስማዓና ይኽእል but this is ብጣዕሚ dangerous ዞን ኢና ንኸይድ ዘለና ኣብ ሓደጋ ኢና ንኸይድ ዘለና ኣብ ጀርመን ዘለኹም ዲስ ከሻቕለኩም ይግባእ እዚ ኩነታት እዚ ኣብ ስዊስ ዘለና ከሻቕለና ይግባእኒ ክብል ኣይክእልኒ ግን ካብኡ ናቡ ስዊስ ኣብቲ ኩናት ተሳታፊ ስለ ዘይኮነት እዚ ኣብ ዓዲ እንግሊዝ ዘሎ ሰብ ናይ ብሓቂ ከሻቕሎ ዝግባእ እዩ ምክንያቱ ዓዲ እንግሊዝ ሙሉ በሙሉ ኢዳ እትያ ዘላ ኣብዚ ኩናት እዚ ካብ ፈረንሳ ንላዕሊ እየ ዝብል ዘለኹ ዓዲ እንግሊዝ ዝያዳ ኣብዚ ኩናት እዚ ኢዳ እትያ ዘላ ፈረንሳ ማክሮን ብኣፊ እምበር ብግብሪ ካብኦም ብዙሕ ብዛዕባ እዚ ኩናት እዚ ኣብ ፕሮፓጋንዳ ዝሓሸ ዩኬ እቲ ናይ ቀደም ሓይሊ ዘለዎም መሲልዎም ንኣሜሪካ ክሕጉሱ ክብሉ በቃ ቀዳሞት እዮም ኣብዚ ኩናት ዝጓየዩ ዘሎ እንታይ እቲ ረብሓናቶም ክርዳእኒ ይክእልኒ ኣፍኮርስ ረብሓናቶም እታ ዩክሬን ተስዒሮማ ገለ ነገር ካብቲ ሃብቲ ናይ ዩክሬን ክሰርቁ ስለ ዝኽእሉ ዕድል ስለ ዘለዎም እዩ እዚ ዝረኣዮም ዘለዎ ዝኽእሉ ሃርገፍገፍ ዘብሎም ዘሎ ምስቲ ቁጠቦም ተዳኺምዎ ዘሎ ግን ናብ ከይበፅሑ እንታይ ክበፅእ ከም ዝኽእል ከዓ ምግማት የደሊ ስለዚ ራሻ እንታይ ዓይነት ግብረ መልሲ ክትብ እያ እዚኣቶም ድሮ ወላ ኣብ ሲቪላዊ ዕላማ ከምኡ ድማ ወታደራዊ ዕላማታት ናይ ራሻ ክሃርሙ ምዃኖም ፍሉጥ እዩ እዚ ከዓ ድሮ ንዑ ንክሰግሩ እዮም ዝኽእሉ ተብተብ ዝብሉ ዘለዉ ዝኽእሉ ጉዕዞ ንዑ ንምስጋር ምዃኑ እዩ ዝንገር ዘሎ and it's a very very sad story 140 drones were fired. The Russians disabled 139 of them, but one of them got through and killed a woman. Got through to an apartment building and killed a woman. Exactly. So the way this plays out here in Russian civil society, it's very, very serious. And of course, the people who were even in the Moscow area who have been following what is sometimes described as the almost war. Now they know that the war is coming to them here in the capital as well. This changes everything. And this changes the calculations of the Kremlin as well, which has been exhibiting, we can say, a sort of Taoist patience for too long. Well then. መብዛሕትኡ ግዜ እቶም ኪላታት ናይ ራሻ ክዛረቡ ከለዉ ናይ ፑቲን ትዕግስቲ ፍሉይ ከም ዝኾነ እዮም ዝነግሩ ክሳብ ሕጂ ብብዙሕ ቀይሕ መስመራት ናቱ ሰጊሮም መፅኦም ኣለዉ ኣብ ዓለምና ዝዓበየ ኣፅዋራ ዝዓጠቐ ሓይሊ ኢና ንዛረብ ዘለና ንዓለምና ክድምስስ ዝኽእል ኣፅዋራ ዝዓጠቐ ሓይሊ ኢና ንርኢ ዘለና ኣምላኽ መዝገን ትዕግስቲ ዘለዎ መራሒ ብምዃኑ እምበር ብስምዒት ዝኸይድ ነይሩ እንተዝኸውን ቀደም ንዩክሬን
حمدان العل جيروا محلو نير زقرم يزبلكم زلوا بوتين نيكولاراوا أسوارنا بيوكرين تتكسو نيتو كتكس هيكونن أمريكا كتكس هيكون كتكس هيكلنيو تعجسين لو ويلهم يمتصعات زلوا بر قبل ما تسكب دلوقتي هيكون معناته عقمنا هاتو سلازي بالله فلا أمريكا نتوكينات كجمرو عقم حق فتاتنو خيمبر قبل ما تسكب خا دليتي بالله أبزو أنا زي أبتوكينات فيت مسرع شخصات ما يدلينه كداخموت عم زلي زلوا سلازي لازم كنا تعتزي أبيت بوتين يزلوا ستيل كن إذا حجز جبر زلا واشتراشا جبر زلا إن بوتين لعل تعطي جبر لهم زلوا التوكينات لتزبراشا تجمع فترة لسه زلوا تتعجستي كم يلو كقصد كبيت كم زخاني زنكر زب. What do your colleagues expect President Putin to do about it? I mean, according to our military people, the Russian defenses of Moscow, air defenses of Moscow, are the best in the world. They are. And one of these got through and killed an innocent civilian. What does that do to President Putin's thinking, if anything? If you launch 140 drones, the possibility that one of them will go through, it's there. And that's exactly what happened. Can you imagine if you launch 500 drones? And now this is a war of terror. And this is something that many of us have been talking about for a few months now. But now this is after the Kursk debacle completely, the plan B or C, which was discussed by Moore and Burns in person, is this war of terror. And against essentially civilian targets. Some military installations might be targets for this new so-called Ukrainian missile offensive starting later this week. But essentially what they have been doing is attacking civilians. Just like in Kursk, most of the victims were civilians in the beginning. And by the way, my source told me that the Russian response was extremely swift, and they really decimated the best Ukrainian forces in a matter of 24 to 48 hours. Which response was this? The military academy? Yes, absolutely. And what is still in the air, which is a very touchy subject, because it involves, of course, a state secret. It's not that they were more or less waiting for something to happen, because Kursk, according to my source, was not a priority. So this opens a Pandora's box of, okay, they knew that something would happen, but why they were not more forceful? ሕጂ እንታይ እዩ ዝበሃል ዘሎ ደሪስ እዚ ጉዳይ እዚ ኣሜሪካ ከምኡውን ዩክሬን ነዚ ኩነታት እዚ ናብ ግብረ ሽበራ እዮም ቀይሮሞ ዘሎ ኣብዚ እዋን እዚ ኩናት ኣይኮነን ንወታደራዊ ዕላማታት ኣይኮነን ዘሎ ግብረ ሽበራዊ ኩናት እዮም ቀይሮሞ ዘለዉ ስኻ ዝኾነ ዕላማ ባይ ወይ ኣብ ትሕቶ እንታይ ኢልዎ ነይሮም ሞስኮ ኣብ ዓለም እቲ ዝለዓለ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ዝተኸልከለት ምክልኻል ዘለዋ ከተማ ምዃኑ እዩ ዝነግር ዘሎ ከመይ ገይሩ ሓደ ድሮን ክሓልፍ ኪሉ ካብ 144 ዲገለ ካብ 140 ሓንቲ ድሮን ሓሊፋ እዮም ዝብሉ ዘሎ እዚ ግድን ይኸጋጥምኩም እንደዚ እንታት ተተኪሱ ሓደ ክልተ ክሓልፉ ናይ ግድን እዮም ስቲል ግን እቲ ስጋት ክሳዕ ክንደይ ንዓብይ ከም ዘሎ ዋላ እውን ዝለዓለ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ዘለዎ ከተማታት ሓደጋ ከም ዘሎ እንታይ ሓንቲ ነገር ግን እንታይ ንፈልጥ ራሽያ ክሳዕ ክንደይ ሶፊስቲኬትድ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ከም ዘለዎ ስለምንታይ ከምኡ ኮይኖም ኣብ ቀደም ፀላእዮም ኣሜሪካ ስለ ዝኾነ ኣሜሪካ ድማ ሓያል ኤርፎርስ ስለ ዘለዎ ሓያል ኣፅዋራ ስለ ዘለዎ እቲ ቀንዲ ኢንቨስትመንት ክትገብሮ ዘለካ ኣብ ዲፈንስ ሲስተም በንፃሩ ኣሜሪካ ምስ ናይ ራሽያ ዝወዳደር ብፍፁም ናቡ ዝቐርብ ኤር ዲፈንስ ሲስተም የብለውን ምክንያቱ ከጥቃዓና ዝኽእል የለን ዝብል ኣብ ሓንጎሎም ስለ ዘሎ እቲ ገንዘቦም ኩሉ ግዜ ንመጥቃዕቲ ክጠቅም ዝኽእል ሚሳይላት ድዩ ነፈርታ ምፍራዮም ዝጥቀሙሉ ነይሮም ሕጂ ግን ከምኡ ይኮነን ራሽያ ክትጥቀዖም ትኽእል እያ ቻይና ክትጥቀዖም ትኽእል እያ ስለዚ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ክገብሩ ከም ዘለዎም ፈሊጦም ኣሎ but it takes time ግዜ የድልዮም ነዚ ንምግባር that's why ኤሮፓ እኹል ኔቶ 5% ጥራይ ዘለዎ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ነተን ሃገራት ንሱ ክከላኸለን ዝግባእ እዚ ኩላ ከተማታት ናይ ጀርመን ኣብ ዘለንቀነ 2-3 ድዮም ገለ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ገዚኦም ሸው ክገብሩ ቀኒዮም ገዚና ኣለና ንመበል ማለት እዩ ንክንደይ ዕላማታት የኽልክለልካ ዝኽእል ሓደ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ኖርማሊ ለሰይ 10 ኪሎ ሜትር ድዩ ወላ 100 ኪሎ ሜትር ይክልክል ዝኽእል ንበሎ ሃገር ግን ኣዝዩ ሰፊሕ እዩ ስለዚ ክንደይ ዕላማታት ኢልካ ክትክልክል so at the end of the day እቲ ኩነታት ክሳዕ ክንደይ በዳሂ እናኾነ ይኸይድ ከም ዘሎን እዚ ድማ ገለ መክቲ እንተዘይረኺቡ ብቐሊሉ ናብ ካልእ መኣዝን ክድይብ ዝኽእል ምዃኑ እዩ ዝርዳዕካ anyway ኣብ መወዳእታ እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና ተኣኪቦም መፂኦም ኣለዉ ነዚ ኩነታት እዚ ናብ ካልእ መስመር ከስግርዎ ይፍትኑ ኣለዉ ነቲ ኩነታት ናብ ካልእ መኣዝን ከስግርዎ ይፍትኑ ኣለዉ
ናይ ግዜ ሕቶይ ድማ ንዑ ክገብርዎ ምዃኑ Everybody tends to forget about in the situation is the cost of all this, and the cost is human lives. Civilians die every single day in Russia as a result of these attacks. But if this situation goes through and Ukraine is officially allowed to use attack guns deep into Russian territory, and we have the example of them of their terrorist attacks where a lot of civilians are getting killed, and Russia is forced to respond, what is that going to lead to? Die every single day in and how you integrate those capabilities. Thing that everybody tends to forget. ስንታይም ዝብሉ ዘለዉ እዚ ጉዳይ እዚ ዩክሬን ንክሕግዝዋ ገለ ንክገብር ይድግፉ ኣለዉ ራሻ ትበግብረ መልሲ ኸ ክፀዋወር ወድዮም ራሻ ከንታይ ዓይነት ግብረ መልሲ ክትህብ እያ ሽዑ ከንታይ ኻ ክትብል እናበሉ እዮም ዘረብ ዘለዉ ሓቆም እዮም እቲ ኩነታት ራሻ ትበግብረ መልሲ ከመይ ክኸውን ክትፃወረ ድያ ከሽዑ ሕጅስ ከም ዝትብል ኣለኻ እናበለ ይዛረብ ዘሎ ናይ ሆብ ናብ ሰላም ተመሊሱ እዚ ጉዳይ እዚ ክረጋጋዕ ትምኒትና ንስዩ ናይ ሎሚ ኣርእስቲ ኣብዚ ክንውዲና ፕሊስ ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ኮሜንት ግደፉ ደገፍኩም ኣይተውሕዱ ነዚ ቻነል ድማ ወትር ደግፉ ኣባላት ኩኑ እናበልኩ ምዝያለ በዋኽ ገጥፈ ኣብዚ እዋን እዚ ብዙሓት ባንክታት ኣብ ኣሜሪካ ኣብ ኤውሮፓ ኣብ ካልእ ኩርናዕ ናይ ዓለም ይጥፍሹን ባንክራፕት ይኾኑን ኣለዉ ስለዚ ገንዘብና ኣብ ሓደ ባንክ ዘይኮነ ኣብ ዝተፈላለዩ ባንክታት ከነሰጋግሮ ይምሕፅነኩም ካልኣይ ገንዘብካ ኣብ ባንክ ወላ ብዙሕ ግበሮ ዳ እምበር ኣብኡ ኮፍ ብምባል ጥቕሚ የብሉን ስለዚ ኣብ ዝተፈላለዩ ኣሰት ክላስስ ኣብ ብርክታት ኣብ ክሪፕቶ ኣብ ካልኦት ዓይነት ከም በዓል ወርቂ እውን ኢንቨስት ክንገብሮ ክንክእል ኣለና ዳይቨርሲፊኬሽን ስለ ዘድልየና ሳልሳይ ድማ ቴክኖሎጂ እናተቐየረ ክኸይድ ከሎ ንሕና ማዕርዩ ክንስጉም ክንመሃርን ክንፈልጦ ክንብገስ ኣለና ብዙሕ ዕድላት ድማ ክኸፈቱ እዮም ንጠቀመሎም ንዑ ክሕግዝ ዝኽእል ኮርሳት ኣለና ፕሊስ ተጠቐምሉ ውፅኢት ከምፃልኩም ድማ እዩ ታንክ ዩ ቨሪ ማች